IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Batad ni Mr. Rene de la Rosa, mangida daulo, iti Land Transportation Office City Ciudad Tilawaga, at ikang runaan na malablabsing apaganurutan kat ti panagusara ti saan na standard park light kan saan na panang surot ti restriction code ang nakaipan iti lisensyada. Inlawlawag na, dagito iti dua, amasansan ama violate dagiti agman maneho dito'y probinsya. Kinunana, umuna dito iti panagusar ti blue con red a park light asaan nga iso ti standard a mausara silaw when maikabita karay ti lugan no di ka ti amber light. Malaksid iti daytoy adupayon dagiti natiliw po ti saan na panang surot ti restriction code ang nakaipan iti lisensyada when panagmaneho karay ti lugan asaan nga mayan natop iti lisensya. Di gross weight na ti mesa nga lugan ket 38 or top 4,500 ti gross weight ti mesa nga lugan ket require na ti restriction code na C. Kadwanan na lang amin nga may overtime nga restriction code ito'y Ilocos Norte since awampay iti accredited nga driving school na ag-offer iti restriction code C kada D. So nga tilang allowed nga mabalin mi nga pala nga maited ito'y apo Ilocos nga pagpatinggaan iti restriction code ket B ken B, B1, ken B2. No si ham mi palaing maited tawag met makikita tayo nga driving school nga agkan conduct iti C ken D no di ket ti palaing ito'y umamyanan Pangasinan, San Fernando at Daaguf offer dita po ti restriction code nga C kada D. Mainay itira ito'y nagbalaag ni De La Rosa karay di kaprobinsyaan ng Rona. Dagiti agman maneho akasapulan na suruton dagiti lintag at trapiko tapno saan nga agmulta when mapatawan ti anyaman a pannusa. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo tata ka IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.